Itu anumu, itu cai. Mana? Jamu. Jamu, jamu. Anak mako, nappa ko moto, tangassani. Wasa loko-loko olahraga. Koni ma kencang loko olahraga mele moto subuh-subuh. Iya po moto ko tajangi. Makkote. Na de utadduki, Langgo. Utadduki digoreng ko dehang telinga. Tappa maggora-gorai. Olahraga moto ki apa ko, eh? Olahraga tambah tajangi. Wah. Aku tetong. Ini ada tuh dasar ya pura. Ani, Bang. Iyo. Iyo, mama anu. Nggak tadi rasa anak. Iya, rasa anak. Anyo rasa, wah. Lolo lah, iya. Wah, makkote tongeng. Anu, guys. Senna. Aga senna ya, laiya siwa anu. Unyi. Laiya siwa unyi de. Huh. Beli tello ba di gara sana. Ih. Blenderi. Ha. Ih. Weh, pernah dikasih blender kayak makkote. Dia ulang masuk sekolah, Ca. Ero telinga muko. Sahai. Oh, sahai suka. Eh? Lagi meruat ko datang he. Oh, denre. Apa ki ye, gila le berwe. Asi loka tak yanu si kororo yanu dawa Ika, Yasmi. Tega. Malelling. Oh, malah atau. Atau. Gila berwe. Icaca pa de na tedduki lo konro. Tapi tu mau tu. Apa sering, Ca?